Tassa ukioq naaleriikatappoq. Unnuk manna tassa ukioq manna aallakaatitsinerput kingullerpaaq aallartippoq. 2025-milu aallakaatittarsimasavut uterfigilaartussaavagut, inuit pulaartorisartakkagut, inuit assigiinngitsut eqqartugaqartarput, assigiinngitsunik sammisaqartarlutik oqaloqatigisarpagut. Taavalu. Ilissi una aallartinneq qanoq eqqaamasaqarfigisi? Aallarteqqaaleratta manna pinnersarnera assorsuaq puiunaatsiorlu eqqaamaqqissaappara takorluugarput timitaleriartuaartoq. Qalipaatissaat inissikkiartuaartut soorlu una isikkoq, massakkut isikkorisaa inerikkiartuaartoq. Qujanartumik Pippa qalipaatinik pikkorissorujussuugami. Tassa aamma apersortakkagut, taakku puigunaapput assut. Aamma piumasarmata soqutiginnillutillu. Uanga taakkua qujamasuutigivakka apersortarnikuusagut, apersortakkagut aammalu attavigisartakkagut. Taakkoqanngippammi iluatsinnavianngilaq tassami. Apersugassaqanngikkutta. Ituummat. Ja. Nipoqanngingaarama. Ila. Nå. Kisianni allaannami ippassaaneerannguaq aatsaat aallartilluni. Piffissukkaq. Pulaartugunukua naammassigaangat assilisaripput uuma tunuani, taava assiarannguit taakkua qamunga nivinngartarlugit. Taqqanna soorlu ulikkaapallalereerpoq. Inuit assigiinngitsorpassuit naapitat, aqqusinermut naapitat, tamarmik nuannersut. Aqqusaakkagut, ila. Tamanna pillugu. Yes. Skålilaassamaarpugut aamma. Suu. Ja. Suu. Ja. Kisianni, aap. Siullerpaaq aallakaatitarput septembarip aappaani nalunaaqutaq unnuk arfineq-marluk qeqqartoq aallarteqqaarnikuusoq atagu takoqqaalaariartigu. Takilaarti. Isiginnaartutit aallakaatitassiamut nutaamut isiginnaarluarina. Ateqarpoq Unnuk Manna, tassaallunilu tassa unnuk mannamiit marlunngornikkut sisamanngornikkullu aallakaatitaligassarput. Unnuk Manna tassaavoq piorsarsimassuseq nunatsinnilu pisut sammillugit aallakaatitassiaq. Immikkoortunut marlunnut avitaq katillugu minutsinik 55-inik sivisussilik. Aallakaatitsivitsinni pulaartoqaatigaluta ilanngutassianik takusaqartassaagut, sinerissamiillu aamma oqaloqateqartassalluta. Nalunaaqutaq 18.30, tassa arfineq-marluk qeqqa aallartittassaagut. Qanorooqareeraangallu immikkoortup aappaa aallakaatittarumaarpoq. Qanoruk imaaliortarpoq. Misilereerpisiuk? Immaqa imatut. Naa. Misilinnikuuisi? Naa. Uanga qunugisarakku. Uanga aamma. Taava sussa? Misilinniaruk. Qanoq? Tassa. Imaaliinnarsinnaanngila. Immaqa. Taama illit nukitsinnerugut immaqa. Naa. Naa. Eqqorniaqinatik. Hey! Ajornanngissusia. Nå, kisianni ila taamanikkut aallarteqqaaratta nuanneqaaq. Assut. Tassa ukiut affaq qaangiutereerikatappoq. Ja. Aamma paarnat samminikuuagut. Eqqaamavisiuk? Suu. Nuniagiaraluaratta taava. Nuniagiaraluarpugut. Ja. Sumummaa? Kuanninnguanut. Kuanninnguanut nuniagiaraluaratta. Susaavillutik soqaavinnat paarnaqutit ilaa soqaavinnatik. Aatsaat tamanna eqqumiitsutigisunik. Eqqaamanarpoq Facebookimi inuit naagukku paarnaqanngingaarami. Ila. Eqqartuillattaasut. Taava taanna pillugu alakkaagaluarpusi. Taava ila soorlu ataasinnguamilluunniit tigusanngilagut paarnaqannginnami. Nuniassamaartigalunga. Tassami soorlu alianaarlunga nuniallunga kisianni soorlu paarnaqaavinnani. Kisianni taanna sammilaarnikuuarput nuannerluinnartumik. Aamma taakku pulaartorisagut eqqaamavara, Erika saftiliaamma. Suli puuginngilara. Illimmi uuttorpiuk saftiliaa? Saftiliaa, naa. Saftileerami aatsaat taama safti mamartigisami. Taava imeruernarluni. Taavalu taanna Kirsteni kaagiliaa aamma. Aamma marmeladeliaa. Marmeladeliaa. Ukioq naallugu marmeladiuteqartartut eqqaamaniarpakka. Taama oqartut. Naa, imaallaat ussoorn. Nuniagiarsinnaagaanni. Ilanngutassiaq taanna takulaassavarput. Takulaassavarput. Uku illinnartupilussuit suunuku nassatasi? Tassa paarnani sanaat, taavalu pinnersulaarlugit taava sanianiipput aamma soorunami tikisitat banankage, taavalu aamma kanelsnegle. Taakkua nalinginnaasumik tassa sallaalliutiiniarlugit ima pimooruttarpakka. Mamarunat. Ila. Mamalaagiuteqarput. Aa, uffami aamma mamalaat nassarpara. Nutaavinngikkaluarluni kisianni tassa aprilimi ima taamatut pinngornikuuvoq siorna qerititat paarnat atorlugu imaappoq. Paatsuuinata ukioq naallugu pigisinnaagatsigu paarnat. Tassa mamarunartupilussuugaluarpoq. Misililaassavagut. Qa? Erika aamma illit nassataqarputit. Ja, uanga una friskiisorujorujussuuvoq paarmasarti, Uummannami nunianninngaanniit. Ja. Arfininnguami nuniani Uummannami. Taava ippassaq sartiliupallappunga maani pulaartussaagamik misilitassarsi. Taava aamma aajuku paarmat qeritikkakka ingerlaannaq, angisoorujussuupput takusinnaavusi ilai. Taava ukua ima saavaniit takutinniaannarlugit ima paarmat ameraat sartilioraangamik panertittarpakka. Taava tiiliarisinnaapput. Taava ukua sequtsernikoq paarmat amerai sequtserlugit smoothiemik akulerussinnaapput imaluunniit nerisassanik arlaannik qalipaatitut atorneqarsinnaallutik. Paarmat qaleraaniittarami vitamiinit pitsaanerpaat, ila naatit tamarmik qaleraaniittarami vitamiinit pitsaanerpaat. Taamaammat iginnagit panerteriarlugit taamatut atortarpakka, imaat qalippai paarmat. Torrak. Dryssitut taamatut. Dryssitut, qalipaatitut, smoothiemut aamma vitamintilskud. Ila pisiarisarpagut nunami allamiut taamaaliugaat uagut pigut uffa. Torraanerujorujussuusoq. Aila. Taakkunaninngaanniit vitaminigissaarnerusut. Annerupput. Imaat. Kiista aamma tassa paarnani assigiinngitsunik sanasarputit. Paarnani tunngatillugu suut eqqaamasaqarfigaat meeraaninni imaluunniit. Ja. Tassa meeraaninni ileqqorusimavoq ilaqutariit arlaliulluta angallammi ilummukartinneqarluta Eqaluit paarlerni tassani meeqqanut allaat nuniattarpugut. Tassa piliniarluta ukiumut. Tassa eqqaamasaqarfiginerpaasama annersaarivaa taanna. Nuanneq. Taamanikkummi, tassa taamanikkut, ja. Qangaanerusoq paarnat ilissumik atortarpisi, massakkut soorlu kaffillernermi, marmeladeernermi, Erikatut saftiliornermi. Ilissi taamani sutut atorneruisi? Ilaasa, tassa qalatillugit siuleqqiutitut tribakkilerlugit nerisarpaat, mamartarami aamma vitamineqarluarami tassa aammali tingulaaliarineqartarput, saarulliit tinguinut akulerullugit. Tassa nalinginnaasumik taamatut atortarpaat. Suu. Naanu. Ila. Maali ila maqaasi. Qullilingajapput. Qullilingajapput. Maqaasinga. Maali tassa. Ja. Pinnersorujorujussuulluni. Aa, ilumut. Maaliuna tassa qiimasorujussuugami. Tassa tunillaasarluni qiimanerminik. Maqaasinaqaaq. Taanna tassa erninikuulluni massakkut sulinngiffeqarpoq. Maqaaseqarput Maali, isiginnaassaguit kortinnguamik skålerpassi. Ilami nequtaam. Maqaas, ila. Maqaasinaqaaq. Maqaasinaqaasi. Ja. Utoqqaat ullua aamma samminikuuarput. Qanormaa taanna? Nå, ja, pulaartoqarpugut. Tassa utoqqaat ulluanni assigiinngitsorpassuarni nunap sineriak tamakkerlugu susoqallattaarpoq taava. Tassani aamma oqaloqateqarpugut nuannersorujussuarmik. Inequnaq. Ja. Eqqaamaqqissaarpara oqaloqatiginerani oqaatigisaat aamma kimitummata. Assut eqqarsarnalerluta aamma. Taavalu aamma illarnalaarlutik. Taannartaa immaqa illarnalaartortaa takoqqaalaariarutsigu. Ja, Elisa aamma tassa immaqa illit aamma meeraanerninngaanniit arlaannik kingornussinikuusimassuutit utoqqartarninngaanniit. Uanga meeraaninninngaanniit, uanga meeraagatta 40-mi ila. Sorsunnersuup nalaani inuunikuugatsigit 40-mi. Taava kingornussassanik eqqaamasaqanngilanga soorunami anaanakkut toqummata ima pigisaanik arlaannik pivunga. Taakku. Pigisaasa ilaanni tunineqarpugut. Maani ileqqut. Atorneqartartut. Ja. Ileqqut. Ja. Isumalerujussuaruna. Isumalerujorujussuupput. Tassa uanga eqqarsarpunga soorlu ningiuma assammiikkua panimma piumaaraa. Ingerlateqqittarneq taanna. Uanga tassa uku assammiutiga pinnersaatikka makkua. Tassa imaat ernutaqqiutikka oqaluunnikuugakkit aanaqqiit toquppat kingornukkumaarpasi. Mikinerugallarmata. Taava taamaallutik eqqarsapasittorujussuusinnarlutik ornippaanga. Orneriarlunga oqarpoq: Aanaqqiit qaqugu toquniarpit? Tassali pilerigingaarami ila. Aataqqerti sanaavi imaattut. Tassa assigiinngitsorpassuarnik peqarama uigaluara ujaqqanik silisarnikuugami tassa. Kingornussassatik taakku tassali pinermi immaqa massakkut inuusuttuarannguarmi eqqaassaarpaallugit. Naa, meeqqammi inequnartarnermi. Inequnartarnermi. Aanu. Tassami una isumaqartorujussuusarput. Suu. Ilumut ineqimmiinnannguaq taanna. Meeqqat ila oqaannartarlutik. Kisianni eqqaamaqqissaagara taanna oqaatigisaa qamuuna attortinnarisara. Utoqqaat aamma isummersinnaapput. Isummersoqatigiinni qaaqqusarniarisigivoq isummersinnaammata siunnersuisinnaallutik. Tassani immaqa ukiut nutaamik eqqaamasassat ilaat. Ilumut. Taavalu utoqqartaqaraanni ornilaarlugit. Ornilaarlugit. Ikiugassaanersoq aperilaarlugit. Ila. Aamma nuannertarnermi. Ila. Soorlu Maalip aamma eqqartoraa ila assammiutinik. Arlaatigut isumaqarnera Maalimut soorlu tassuunaagaluaq kisianni attuumassuteqarneri. Ila. Assut nuannerput. Utoqqaat eqqartulaariaratsigu. Nikolaj Heinrich pulaarnera. Ila nuann'. Singuartiivilluta. Ii. Eqqaamaqqissaarpara oqaluttuarmat tassa uanga takorluuilereerlunga. Oqaatigisaa taanna 1953-imi. Taama oqarpoq ila, 53-imi soqa, taama oqarpoq soqa. Tuttunniarlutik qaaisaaniillutik. Innaleraminnguaq silami tassa sinilerlutik. Qummunngooq qiviaramik ullorissat isiginnaarlutik. Taamani nalinga Kalaallit Nunaat piffik allarujussuarmiittoq ila. Ja. Meeraalluni. Taava aamma eqqaamavara oqaluttuaqarpat allamik pissanganalaartumik. Pissanganartorujussuaq. Pissanganartorujussuaq. Tassa qivittuminngooq siumuisimalluni. Takulaassavarput. Aamma aana alutornaqutaa, ulloq kingulleq, sissamut pisussanngorlutalu inummik ingiarteqaleratta, inummik takoqqunngitsumik nipaannaa ingiaqatigalugu. Ingiaqatigalugu. Taava taanna sunaaffa ilaqarsimagatta aamma quilertasartumik. Taava oqaluttuassartaa oqaluttuarissavara. Taava taassuma katataa ilaa Kingullinngoqattaaleriarami nammataneq imaannarlugit ammukarsimagami taarsinissaa ungasiunnaartoq. Taava ataatama oqarfigivaanga aaqqullugit nammatai tuttut ila terianniani eqinammatigiit tulukkallu. Taava avakka. Nammallunga aallaruttorlunga malugilerpara malinneqarlunga inummit allamit. Tupalaarama nammaakka ileriarlunga qiviarpara ilaginngisarput. Inuk aavaqatiginngisarput. Taavaana qanilligaanga. Taava unippunga. Inuk taanna ingerlarujuuginnarami tunginnut. Paasinagulu sooq. Taava uanga eqqaalerakkit ila ullumilu tassa taanna kalerrisareqattaartoq, ila takutikkumanagulu. Kisimiiriarama meeraasaallungalu ornissimavaanga. Taavalu immaqa sugaluarnerpaanga. Tikinniinnaraluaraanga sukangasarfigalugu oqarfigigakku. Tikinniinnarumma aallaaseqarpunga uanga, illit aallaaseqanngilatit. Taava unippoq. Uneriarluni, isikkuteriarluta immitsinnut tunulluni aallarpoq. Taava uanga nammaakka tigoqqeriarlunga aamma arlaamma aasiit quilertassimaarlunga sukkalisaalaarlunga. Kisimiivikkama aamma taarsilivissoq. Taava qiviarpara ungasilaartumik pisimalluni tunulluni ingerlaartoq tunummut. Taava tassa nammaakka tigoriarakkit eqqissillunga, eqqissorujussuullunga ammukarpunga. Ilakka oqaluttuutinngilakka. Oqaluttuutinngilakka pisimasumik. Immaqa aamma malugisimanngilaannga. Kisianni quilertakujuullunga ammukarpunga taamanikkut. Taava kisianni inuup taassuma tuperput tikissimavaa unnuami. Maluginngilarput, tusaanngilarput aamma nipaarsaarsimagunaqaaq. Eqqissivillutik sinikkatta. Qujanartumik ilagut marluk umiatsiamik nukara angajoralu umiatsiamik sininniariaramik, toqi eqqaaniit aallaasut tamaasa umiatsiamukaasimagamik qujanartumik sunaaffa taanna aamma nalugamikku. Sunaaffa taanna inuk unnuami aamma tupermik pisimavoq. Malugisutigivarput qaatsigoora unnukkut qiialeruma qipineq ilaliunniarlugu ikaakkakku umiatsiaminngaanniit taanna tigusimavaa. Tassa taamaalilluta uppernarsuara eqqatinniissimavoq, tikiussimavoq inuk taanna immaqa taggarissimat. Tilliffigisimavaa. Tassa oqaluttuaq taanna piviusuuvoq. Tassa taamani 1953. Aavartunik ilaaqqaarama. Ja. Pavungarsuaq aatsaat nunatani tuttuppugut. Ullut arlallit ammukartariaqarluta. Tassa aavavinneq. Tamatuma kingorna ila tassa aavariartualerpugut Nuup Kangerluanut. Ja, taamatut pajaarlu aavartarluta kisianni taamarsuaq tiffarnaq tuttut qanilliartorlutik aallartikkamik. Taamanikkulli. 50-ikkut neriartorneranni. Qanilliartorusaarluta taamaalluta aavartarnerput naaliartorpoq. Pavungarsuarunnaarluni, qanilliartorusaarluni kiisa sissaq qulinnguanik killittalerpugut. Tassa taamaappoq taamanikkut aavarnermut angumerilluakkakka. Ukiut tamaasa peqataasaraagut. Aamma nuannertorsuusarpoq misigisaq. Uagut kalaallit inooriaatsitsinnut naapertuuttoq. Aamma timikkut pissatsinnartoq. Taavalu aamma misigisat, qamunga toqqukkat, ukiut ingerlanerini utoqqaliartornermut aamma eqqaallattaarlugu aamma allaanngilaq tumisiortakkat. Taamani taamaappugut, pissutsit taamaakkallarmata. Taanna nukipparujussuarneq aamma inuttut eqqarsariaatsimik tunisisarpoq. Aavavilluni aavarneq. Nuannikasi. Pipaat tassannga takersuarput. Ii, tassa imusartinnikuuvoq. Naalilaarnikuuvoq. Kisianni tassa Maalilu nuiajartinnikuusoq aamma tassa, qanormaanna, 30 centimeter taakku nuinnut tunniussillusi. Ilaannartoq suliffimminni tunniusimasoq. Ilaannartoq. Massakkut naatsuaraa. Illit allaanngilaq Tina Turner. Uanga. Ai, taa. Oqaat simply the best. Beyoncé. Illit immaqa? Uanga Pennywise. Nå. Ai, ja. Ja. Aamma aallarteqqammerluta. 40-liisumik kaffisoriarput. Ai. Tuusaarnikuuvusi. Siullerpaaq filmiliaraq sanasaq Facebookimi ikkassaq. Tigulluarneqarsuarlunilu. Misissuigama. 100.000 sinnerlugu piffissaq sivikitsuinnaap iluani ingerlaannaq angupallappaat. Takunnittut. Nunatsinni inuit 60.000 missaaniipput. Aamma immaqa nunarput qimalaarsimassuaa ilaatigut. Isiginnaarsuarneqarsimavoq. Taava 697 likerisimapput. Taava kommentarit 66. Taavalu 466 siammarterisimallutik. Wow. Taamaammat immaqa isiginnaarluarneqarsimavoq. Torrapajuk. Taanna aamma illarnarluni nuanneqigami. Ila, alianaalaassaagut. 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 Hej. Hej. Tamassa. Pilluarit. Oj, ja. Pilluarit. Ai, kiisami 40. Naam. Naam. Qaaqqusaq alla. Kaajallu nerisassallu. Naam, tassa sipaarnialaarnermigut taakkuinnaatikka. Tassa kaffilleriaaseq nutaaq. Tassami. Naam, tassa pisiassaq akisulaarneq. Kisianni kaffeqarpoq aamma makronit panertumerngillat. Tassalu. Takanna. Imerni, okay. Maani illit kaffissaaq. Qujanaq. Kaffi kimikingaarami. Tassa ippassaanernisaq kissaqqilaarakku. Seeraasaqarpimmi? Naa, nungukkami. Tassa sipaarniarneq. Ullutsinni tassa kaffilleriaaseq nutaaq. Tassa. Kingullermik kaffisortitsigama nerisassarparparparpar. Taamaattoq nerineqarnanga maanngarpunga. Tassami ajortumik imaatigaa. Kingullermik ilaa peqarneq. Tassa pisiassaq akitsornikuunermi. Kisianni aamma aajuku ammassaat pissasi. Ja. Piarivit? Naamik. Tassa piarisorujuk. 2025 sipaarniarneq. Uku qangarnisaappat? Siorna kaffillernitsinni. Nå. Okay. Aamma paasinalaarpoq tassami meeraqarluni sipaarniarnassaqaaq aamma. Aappaattut immaqa kaffillinngiinnarsimasoq. Ila. Tassa piaarinak ilumuuissumik taamatut kaffillerputit. Tassa ajoraluartumik. 2025 tassaagami ukioq sipaarniarfissuaq. Taamaammat. Taamatut kaffillertalertariaqarama. Kaffillerpunga taamatut. Orange tunilaarumaarpit? Ja. Qujan. Aamma 50 kroner tunisinnaavakka. 100 kroner. Qujan. Ilaa, ilaa. Taava 2025 aqaguarlu naareersimasussaavoq. Qanoq kaffillertalissuunga? Immaqa kaffilleqqinngiinnarmat. Ila, immaqa kaffillinngiinnarmat. Qaqanumaqap kaffillinngiinnarsimasoq. Hej. Tassa taanna akeqarfakkiartornerani tunngasumik sammisaqarnitsinni suliarinikuusarput. Ja, ila. Eqqaalaassavara, suli 40-linngilanga. Aatsaat aappaagu. Tassa, ja, suli 40-linngilaq Pipa. Taama toqqaat. Okay. Naa, ilumut nuannisartaqaagut. Aamma nipilersortartukujuit pulaartoqartarpugut. Saqqummersitsillaanik. Ja. Tassami. Nuannersunik appittarput aamma. Taakkulu ilagaat arnaq erinagissorujussuaq. Nahum piviuq? Ja. Nahum aamma pulaartuaannarpara. Taanna tassanngaanniit ilanngussavara. Takulaartigu. Tassa 2023 saqqummersitsivutit. Qanoq ippa saqqummersitsilluni? Nuanneqaaq kisianni aamma soorunami pissanganartua uaniinnikuuvoq qanoq tiguneqassanersoq. Kisianni aamma eqqissiallannarpoq nammineq erinnat taallallu nuannarisat saqqummiullugit. Taavalu allat erinaataat atuinnarnagit nammineq aamma erinnat sanaat atorsinnaalerlugit. Tassa CD-lianni imaluunniit albumilianni tamangajammik, tamangajaasa taalliaralugu erinniarivatit taava Kaali Olsenip erinnat marluk. Erinnat. Taassuma suliarivaa. Illit taallioraangavit sammisat aalajangersimasut qanoq ittut oqaluttuariniartarpigit? Immaqa kalaalerpassuit suut nalunngilarput asanninneq taalliarissallugu ajornanngitsuara tassami. Ajornannginnerpaajusoq aamma uani albumimi asanninnermut tunngasut tusaaneqarsinnaapput. Taava ajornannginnerpaajuvoq ukua meeqqannut taalliat taanna atassama eqqaassagaanni ajornanngitsissuarpara misigisaq taanna erninermi misigisaq tamakkua. Taava sammisat aalajangersimasuni imatut toqqagaqarneq ajorpunga kisianni soorlu misigissutsikka malillugit, misigisakka malillugit pinngorartarput. Nuann. Ila, uanga soorlu taanna nuannarisara, jordbærisut ittut. Aappaluk panerpasinngivissuit. Takorlooruminarluni, taanna oqaluttuassartaasuuva? Apererusuuva? Tassa taanna erinaa nuannaralugu sananikuuara. Taava taallaat nammineq takkupput, imatut nammineqqissaaq misiginikuunngikkaluarlugu kisianni soorlu takorlooruminarsarnikuuara, aaku qungujulasissigut. Ila soorlu. Imatut inummut aalajangersimasumut tunnganngilaq. Kisianni takorlooruminarsagaavoq. Nuann. Torrallassimagami. Nahum aamma tassani pulaalermat Facebookimi aamma ikkussivugut. Aamma taanna nuannernermi. Taanna aamma ilanngutilaartigu, takulaartigu. Ja. Nuann. Nuann. Ila. Ila. Imaallaat kingumut qivialaarpugut. Ila ilumut. Pulaartorisartakkuusut amerlanerujorujussuupput soqutiginartorparparparparpar pissujaam tamarmik nuannarisaqaat. Kisianni kingumut qivialaarnitsinni uku takoqqilaarlugit nuann. Ila. Assut. Qilanaarpugullu aamma aappaagu suli pulaartorisartagassatsinnut. Ila. Aamma pissanganaq. Ila. Tassami. Ila. Ilaanni susoqariasaartarami nuannerluinnartut. Ila, ilumoorputit. Pulaartorinikuusatsinnut isiginnaartartunullu qujanarsuaq ukioq manna pulaarsinnaagassi taava qujanarlu isiginnaarnikuugatsigut nuannarillutalu isiginnaartarluta. Ilumut. Ilumut. Tassa ukiumi nutaami januaarip arfernganni kunngi pingasuni aallakaatitsiumaarpugut ullumikkullu tassa 30-ani decembarip una ukioq manna aallakaatitarput kingulliuvoq. Ja. Neriuppugut isiginnaartutit ukiumi nutaami iserluarumaartusi, ajunnginnerpaamik kissaappassi. Naggasiutigalugu filmeerannguaq sananikuuarput Jens Frederik apersortussannguartigu. Taanna naggasiutigalugu takusinnaavarput. Ila. Ukiumi nutaami iserluarisi, skålilaassaaq. Ila. Immilaariarlu skålissaaq ila. Una ikilaassaaq. Aana, ikitsigalugu. Ila. Naggasiutigalugu ila. Naa. Skål. Qujanaq isiginnaartarassi, ukiumullu taama iserluarisi, paaralusi. Bye. Ja. Yes. Tingingaja. Ja.